Salut les lycéens, j'espère que vous allez bien. Cette vidéo est consacrée au chapitre 5. هذه c'est la première partie. Donc غادي نشوفوا أهم الأحداث اللي كاينة في le chapitre 5. C'est parti. Le Msid se préparait pour célébrer la fête de l'indépendance, la fête des mères, la fête d'Achoura. Donc le Msid تيوجد باش يحتفل. Le verbe célébrer. يحتفل ب la fête d'Achoura. Il y a la bonne réponse. La fête de l'indépendance هو عيد الاستقلال. L'indépendance هو الاستقلال. الاختيار الثاني la fête des mères عيد الأم لا. Donc la bonne réponse هي la fête d'Achoura. La page 78. Le dernier paragraphe. Vous allez trouver cet extrait. Dans le silence général, il nous parla de la Achoura, la fête du Nouvel An. Nous devions la célébrer dignement selon l'usage. Dans le silence général, سيدي محمد كان في المسيد، الفقيه طلب منهم انهم كلشي غادي يسكت باش غادي يهضر لهم على عاشوراء. Il nous parla de la Achoura. Nous devions la célébrer, خصهم يحتفلوا بها dignement يعني مزيان selon l'usage يعني كما العادة، عندها هاد عاشوراء بالنسبة لهم واحد المناسبة مهمة. À l'occasion d'Achoura, quels sont les changements envisagés pour le Msid؟ مناسبة هاد عاشوراء شنو هما التعديلات اللي غادي يديروا على le Msid؟ Blanchir à la chaux et agrandir l'école, blanchir à la chaux l'école et changer les nattes, blanchir à la chaux l'école et installer des canapés. Choisissez la bonne réponse. La bonne réponse, c'est blanchir à la chaux l'école et changer les nattes. Blanchir à la chaux, blanchir هي التبييض، la chaux هو الجير، يعني غادي يصبغوا هذوك الجدران ديال المسيد بالجير. Et changer les nattes, donc غادي يبدلوا هذوك الحصير، la natte هي الحصيرة. La page 78, هذوك les deux dernières lignes, جوج سطور الاخرين، وحتى تما غادي تلقاوها في la page 79. Nous avions 15 jours pour préparer la fête. L'école serait blanchie à la chaux, les vieilles nattes changées et remplacées par des nattes neuves. Nous avions 15 jours. يعني باقي لهم 15 يوم باش يوجدوا لهاد عاشوراء. L'école شنو غادي يديروا لها؟ Elle serait blanchie à la chaux. غادي يجيروا هذيك l'école. Les vieilles nattes هذوك الحصير قدام changées غادي يبدلوهم et remplacées par des nattes neuves. غادي يبدلوهم بواحد les nattes حصير جداد neuves. هذاك c'est un adjectif masculin هو neuf, f à la fin, neuf, neuve, جديد. Pour quel but le fqih demande-t-il aux enfants de mettre au courant leurs parents des changements envisagés pour le Msid؟ Donc علاش هذاك الفقيه طلب من هذوك التلاميذ اللي تيقراو في المسيد انهم يخبروا الاباء ديالهم انهم راه غادي يديروا واحد التعديلات على المسيد؟ Pour que les parents puissent voyager, pour que les parents contribuent aux préparatifs, pour que les parents soient satisfaits. La bonne réponse, c'est la deuxième. Pour que les parents contribuent aux préparatifs. Contribuer, يعني مساهمة. يساهموا في هاد التحضيرات, les préparatifs. La page 79, premier paragraphe. Le fqih nous recommanda de mettre nos parents au courant de ces dispositions. Il comptait sur leur générosité. يعني علاش قال لهم انهم يمشيو يخبروا الاباء ديالهم؟ حيت هذيك mettre au courant, هذيك l'expression mettre au courant يعني تخبر شي واحد بهاد التعديلات اللي غادي يديروا في المسيد. Il, pronom personnel ترجع على le fqih, comptait, le verbe compter يعني معول، يعول على sur leur générosité، على داك الكرم ديالهم والسخاء ديالهم، يعني غادي يعاونوه ماديا. Au retour du Msid, Sidi Mohamed n'a pas trouvé sa mère à la maison. Quelle est la cause de son absence؟ سيدي محمد فاش رجع من المسيد ما لقاش لاله زبيده sa mère دار. Donc شنو هو السبب ديال هاد l'absence ديال la mère؟ لاله عائشه avait un problème, Fatma البزيوية avait un problème, معلم عبد السلام avait un problème. La bonne réponse, c'est la première. Lalla Aïcha avait un problème. La mère s'est absentée parce que, يعني la cause, son amie, صديقة ديالها لالا عائشة كان عندها واحد المشكل. La page 80. En bas de la page, في الآخر ديال هذيك la page. On ne peut pas souhaiter à son pire ennemi ce qui vient d'arriver à لالا عائشة. هنا لالا زبيدة كانت تتهضر مع فاطمة، حيت قالت ليها راه غادا نمشي مع لالا عائشة تشوف هذاك المشكل اللي عندها. Donc فاش رجعات بقاو تيهضروا تهضر مع فاطمة وقالت ليها ان راه عندها واحد المشكل كبير. On ne peut pas souhaiter، souhaiter هي تتمنى، يعني هادشي اللي طرا لالا عائشة ما يمكنش تتمناه à son pire ennemi، يعني العدو ديالك ما يمكنش تتمنى ليه هادشي. مولاي العربي prépare un nouvel atelier qui lui a donné de l'argent. مولاي العربي le mari الزوج ديال لالا عائشة تيوجد واحد un nouvel atelier، ورشة جديدة. Qui شكون هذيك la personne اللي عطاه l'argent، qui lui a donné de l'argent؟ معلم عبد السلام، sa femme لالا عائشة، ou la banque. La bonne réponse, c'est sa femme Lalla Aïcha. C'est Lalla Aïcha qui a donné de l'argent à son mari Moulay El Arbi pour installer son nouvel atelier. La page 81. En bas de la page, la page 82. هنا عندنا إلا لاحظتوا في هذوك des tirets، الشريطات des tirets، باش يكونوا هذوك les tirets يعني راه il y a un dialogue، كاين واحد الحوار ما بين les personnages، et ce sont les personnages اللي تيهضروا، حيت هذا c'est un discours direct. هنا لالا زبيدة تتهضر مع رحمة، donc تيهضروا على لالا عائشة شنو هو داك المشكل اللي طرا ليها. لالا زبيدة تحكي لهم la pauvre femme a tout vendu، donc لالا عائشة باعت كاع داكشي اللي عندها، دوك المجوهرات اللي عندها، داك الذهب اللي عندها، داك بعض الاثاث في الدار، باعت هادشي كامل باش تساعد الزوج ديالها مولاي العربي. Donc هذيك l'argent servira à acheter du matériel باش يشريو ال matériel باش يخدم مولاي العربي، et aussi les frais d'installation، دوك المصاريف ديال l'atelier، ورشه خصك تكري، خصك تصايبها، et cetera. Un des voisins est mort, qui est-ce؟ واحد من هذوك الجيران مات، شكون هو؟ Qui est-ce؟ سيدي محمد بن طاهر، عبد الله l'épicier، عبد القادر. La bonne réponse, c'est Sidi Mohamed Ben Tahar. ماشي Sidi Mohamed le personnage principal et le narrateur ديال هاد le roman. Non, c'est Sidi Mohamed Ben Tahar، واحد من هادوك الجيران ديالو. المهنة ديالو c'est le coiffeur، واحد الراجل كبير كان المهنة ديالو حلاق، مات. في la page 83 en bas de la page، أسفل ديال الصفحة تلقاو هاد l'extrait. Je sais qui est mort. Sidi Mohamed Ben Tahar le coiffeur, il était malade depuis 2 mois. لالا زبيدة وهذوك les femmes رحمة وفاطمة سمعوا هذوك العيالات تيغوتو تيبكيو et cetera، طلعوا باش يشوفوا شكون شنو المشكل. وهنا واحد المرأة قالت لهم أنه سيدي محمد بن طاهر هو اللي مات، وأنه كان مريض، il était malade depuis منذ 2 mois، شهرين هو مريض، دابا راه il est mort. Voilà, c'est la fin de la vidéo. Je vous souhaite bonne chance.